Hi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. In this video, I will guide you how to determine the type of intermolecular forces between molecules. Okay, kita nak belajar macam mana nak tentukan type of intermolecular forces yang wujud between molecule dengan molekul yang sama. So, type of intermolecular forces ni, okay, the type of intermolecular forces, kat sini kita akan determine the most dominant. Okay, most dominant intermolecular forces. Right? Okay, I put most dominant intermolecular forces. Okay, I will show you uh, after this. Okay, so this is the guidelines. Okay, the guidelines: how to determine the intermolecular type of intermolecular forces between molecules. Okay, first of all, you have the molecule. Okay, let's say I add a molecule. Okay, next. you have to determine whether the molecule is a polar or non-polar molecule. Maksudnya lepas kita ada molecule, okay, molecule A ke, molecule B ke, kita kena tentukan whether the molecule is polar or non-polar. Okay, so if the molecule is polar molecule, okay, kalau molekul itu polar molecule, kita dah belajar sebelum ni. If the molecule is a polar molecule, dia mesti ada dipole-dipole forces and London forces. Okay. Branded forces tu wajib adalah, uh, wajib uh, ataupun dekat exist between all particles ataupun molecules. Okay, tetapi sekarang kalau you refer kepada guidelines ini panduan ini, saya tuliskan di sini. If the molecule is a polar molecule, you have to ask yourself, okay, you kena tanya diri you berdasarkan, berdasarkan molekul tersebut. Can the molecule form hydrogen bond? Adakah molekul tersebut boleh form hydrogen bond uh, between their molecules respectively? because some of the polar molecule can form hydrogen bond jadi saya tambah satu kat sini hydrogen bond Eh, okay, uh, so you kena tanyalah uh, Kalau dia pola molekul maksudnya you kena ada knowledge bahawa Ada sesetengah pola molekul boleh form hydrogen bond Dan of course pola molekul dia mesti ada dipole-dipole forces and London forces Dua ini memang compulsory for pola molekul uh, Tapi untuk hydrogen bond itu certain molekul boleh form hydrogen bond So what is hydrogen bond? You may refer to the uh, previous lecture Okay, regarding uh, hydrogen bond. Saya dah ajar dalam class uh, kelas yang lepas, dalam lecture yang lepas, hydrogen bond tu macam mana. Okay, alright. So, if the molecule can form the hydrogen bond, maksudnya, the most dominant intermolecular forces that exist between molecules adalah hydrogen bond. Ha, tadi saya ada sebut kita nak tentukan yang most dominant Intermolecular forces yang paling dominant Maksudnya, kalau molekul itu pola molekul Dia boleh form hydrogen bond Dia juga ada wujudnya dipole-dipole forces between molecules and other forces Tetapi, the most dominant eh okay. uh, intermolecular forces yang very significant terhadap ataupun yang affected dia punya boiling point tu nanti adalah hydrogen bond because hydrogen bond is stronger compared to van der waals forces Okay, yang mana van der waals forces dipole dipole forces and nonpolar forces are van der Waal forces. jadi kalau kita compare the strength of intermolecular forces antara hydrogen bond dengan van der Waal forces ini, hydrogen bond tu lagi kuat. So dia yang akan mempengaruhi boiling point ataupun physical properties bagi molekul tersebut. Okay, uh, bila kita kaji tentang boiling point, solubility dan lain-lain. Okay, if the molecule cannot form hydrogen bond, kalau la molekul itu tak boleh form hydrogen bond, maka dia hanya ada, okay, dia akan wujudnya apa intermolecular forces kat situ adalah dipole-dipole forces ataupun London forces. Tetapi oleh kerana kita nak bincangkan pasal yang most dominant tadi, kita tak payah nyatakan semua kita nyatakan saja intermolecular forces yang akan memberi kesan kepada uh, boiling point ataupun solubility. Jadi untuk molekul that cannot form hydrogen bond tetapi dia adalah polar, molekul, uh, intermolecular forces dia yang very significant ataupun yang most dominant adalah dipole okay, dipole forces. Uh, kenapa kita kena belajar benda ni Sebab nanti kita nak explain uh, bila, uh, Kalau soalan itu melibatkan boiling point Kita buka setakat kena susun Kita kena explain pula okay, You have to give your reason Okay, If the molecule is a non-polar molecule Tak ada masalah Sebab non-polar molecule hanya wujud apa? London forces or dispersion forces between the molecules. Ah, uh, so, dia ada satu sajalah intermolecular forces yang wujud between uh, molecules. Okay, so ini guideline pertama. Okay, so now we are going to apply these guidelines okay, dalam contoh-contoh ini. Okay, let's say I have a molecule and then I'm going to determine the intermolecular forces that exist between molecules. Okay, so bila kita belajar pasal uh, intermolecular forces, okay, Aa, kita akan lihat yang dominant, intermolecular forces itu uh, tengok juga, kita nak bincangkan apa. Kalau kita nak bincangkan boiling point, uh, kita akan tengok intermolecular forces yang wujud between the same molecule. Okey, tapi untuk uh, video ini, kita akan bincangkan nak tentukan how to determine the intermolecular forces terlebih dahulu. Okey, let's say I have uh, iodine molecule. Okey, Based on your previous knowledge, okay, berdasarkan knowledge sebelum ini yang awak dah belajar, okay, you have to determine the polarity of iodine molecules. Okay, so iodine molecule it is a non-polar molecule. Dia adalah non-polar molecule. Okay, so maksudnya saya ada banyaklah molecules iodine kat sini eh. Aa, saya letak molecules plural. Okay, so if the molecule is a non-polar molecule, only London forces, exist between iodine molecules okay. ataupun nama lainnya dispersion forces okay. saya tulis jugalah kat sini dispersion forces ok uh, dispersion forces supaya tak terkejut ataupun tak rasa macam pelik dengan nama uh, dispersion forces Okay, next I have sulfur dioxide Okay, kalaulah masih tak boleh lagi menentukan polariti you have to uh, study balik apa macam mana nak tentukan polariti? So this is the uh, molecular shape for uh, apa ni? Mm, sulfur dioxide. Okay. It has uh, the molecular shape is bent of V shape. Okay. So kalau kita tengok in terms of resultant dipole moment it is not equal to zero. Maka dia adalah polar molecule. Okey, tadi dalam uh, guideline sebelum ini saya ada bagi tahu kalau molekul itu pola molekul dia mesti uh, kita kena fikir adakah molekul itu boleh form hydrogen bond ataupun tidak. Okey, hydrogen bond itu apa? Okey, mungkin saya selitkan sikitlah kat sini. Okey, hydrogen bond. Okey, what is hydrogen bond? Okey, so saya conteng kat sini sekejap. Okey, hydrogen bond. Okey, kalau kita nak tahu uh, molekul itu boleh form ataupun tidak hydrogen bond, kita kena tengok molekul itu ada tak partially positive hydrogen bonded to fluorine, oxygen, or uh, nitrogen. Uh, contoh let's say I have hydrogen fluoride molecule. Uh, so kalau sulfur dioxide, okey sulfur dioxide ni tadi okay kita lihat dia memang ada oksigen dalam dia punya uh, structure ni tetapi the sulfur atoms are bond, sorry the oxygen atoms are bonded to sulfur yang penting kat sini dia mesti ada partially positive hydrogen bonded to fluorine oxygen or nitrogen ah uh, jadi maksudnya partially positive hydrogen mesti attach ataupun Uh, bonded terikat dengan salah satu atom ini. So, in sulfur dioxide molecule, there is no partially positive hydrogen bonded to fluorine, oxygen or nitrogen. So, sulfur dioxide cannot form hydrogen bond. But, it is a polar molecule. Dia adalah polar molecule. Jadi, oleh kerana dia ni tak boleh form hydrogen bond between sulfur dioxide molecules only, uh, only apa? Only dipole-dipole forces exist between sulfur dioxide molecule. Ah, molecules plural eh? sebab antara molekul-molekul yang. Okay, next we have methane CH4. So if you refer to the molecular shape, Okay. Yeah. Uh, kalau you refer pada molecular shape, lepas tu you tentukan polarity. You can see here, hydrogen atoms are bonded to carbon. Uh, so, uh, antara carbon dengan hydrogen, saya pernah mention dalam kuliah sebelum ini, the difference in electronegativity is very very small. So, carbon and hydrogen, okay, kita boleh anggaplah uh, the bond between carbon and hydrogen are almost non-polar. Jadi uh, dia slightly polar, maksudnya sangat sedikit lah polar itu. Jadi apa yang kita boleh katakan as a resultant, molekul imitin ini adalah non-polar molekul. Okay, non-polar molekul sebab dia punya resultant dipole moments mu is not equals to zero. So it has only London forces. Okay, ha, dia hanya ada London forces. Alright. Okay. Next, kita lihat contoh seterusnya. Okay. Let's say I have a uh, hydrogen sulfide molecule. Hydrogen sulfide molecule H2S. Okay. So, yang ini pun uh, macam tadi. Kita tertukar polariti. So, hydrogen sulfide. Okay. It is a polar molecule dia adalah pola molekul because the molecular shape is a band or V shape and the resultant dipole moment is not equal to zero. Okay, maka dia adalah pola molekul but uh, sulfur, hydrogen sulfide cannot form hydrogen bonds between their molecule because the partially positive hydrogen kat sini dia bonded to sulfur bukan fluorine, oxygen or nitrogen. Ah, ha, eh, tapi, tapi dia adalah pola molekul. So, it is a polar molecule okay polar molecules and it has a uh, dipole dipole forces okay all right next we have uh, water molecules okay for water molecules okay so you have to refer to the molecular shape Okay we have H2O. Alright H2O. It has V shape a uh, molecular shape ataupun the molecular shape is a V shape and you can see here the partially positive hydrogen atoms are bonded to oxygen atom. Ah uh, salah satu daripada fluorine, oxygen or nitrogen. Okay. Jadi kalau you tengok oleh kerana dia punya molecular shape dia adalah V shape of course it it is a polar molecule. Uh, okay, kalau dia polar molecule tadi saya dah ajar, uh, boleh tak molekul tu form hydrogen bonds between water molecules? Uh, jadi jawapannya for water molecules, dia boleh form hydrogen bond dan dia juga ada dipole-dipole forces, dia juga ada London forces. Okay, so in terms of polarity, polarity dia adalah polar molecules ah uh, but in terms of type of intermolecular forces kita tengok yang paling dominan yang paling kuat yang paling kuat yang akan mempengaruhi dia punya physical properties nanti adalah hydrogen bond Okay, hydrogen bond um, tapi you jangan uh, keliru maksudnya water molecule ada juga dipole dipole forces and London forces cuma yang yang paling dominan, yang very significant memberikan kesan kepada uh, hidro, uh, apa ni boiling point ataupun solubility ataupun density adalah hydrogen bond. Okay. Next, we have hydrogen fluoride. So you can see here hydrogen fluoride HF. Okay. So in terms of molecular shape, dia adalah linear shape. But you can see it is a polar molecule because there is a difference between hi, uh, in jadi, uh, there is a difference in electronegativity between hydrogen and fluorine. Jadi the resultant dipole moment is not equal to zero. Okay. Dan kalau you tengok the partially positive hydrogen bonded to fluorine. Salah satu fluorine oxygen or nitrogen atom. Maka in terms of polarity, of course, hydrogen fluoride molecule, it is a polar molecules. Okay, so the type of intermolecular forces yang paling dominan dalam kes ini adalah hydrogen bond. Okay, maksudnya kalau dia pola molekul dia mesti uh, ada dipole-dipole and London forces tu so confirm lah. Okay, tetapi untuk hydrogen fluoride and water ni tadi, ditambah dia boleh form hydrogen bond. Jadi yang paling dominan kat sini untuk mempengaruhi dia punya uh, boiling point uh, dan physical properties yang lain adalah hydrogen bond. Okay dan juga uh, yang ni pun hydrogen bond. Okay, alright. Okay, next we have ammonia. Okay, ammonia molecules. Okay, it is a polar molecule. So, kalau kita lukis dia punya molecular shape, the molecular shape is a trigonal pyramidal. Okay, and you can see it is a polar molecule because the resultant dipole moment does not cancel each other. Okay, and the partially positive hydrogen atoms are bonded to fluorine uh, sorry nitrogen atom ha, salah satu daripada fluorine oksigen or nitrogen atom jadi in terms of polarity it is a polar molecule ammonia is a polar molecules but in terms of uh, intermolecular forces the most dominant yang paling kuat kat sini yang paling dominant adalah hydrogen bond Okay, next we have ethanol. So this one is ethanol. Okay, ethanol adalah suatu alkohol. Okay, so jangan risau ataupun takut dengan molekul formula itu. Yang penting kat sini you tengok. If you if, kalau you able, eh, if you are able to draw the Lewis structure lagi bagus. Okay, so saya fokus kepada carbon CH2 ini that bonded to oxygen and hydrogen. Uh, so sebenarnya you bolehlah lukis lewis Rachel dia macam biasa. Eh? Uh, dia punya step pun kena ikut. Okay, so you can see here. Uh, there is a difference between uh, in electronegativity between hydrogen and oxygen. Ah, uh, Carbon dengan oksigen kat sini pun ada perbezaan electronegativity. Jadi in terms of polarity, ethanol is a polar molecule. Ethanol adalah polar molecules. Okay, kalau dia polar molecule, kena fikir boleh tak dia form hydrogen bond. Ada tak dipole-dipole forces dengan lunar forces? Ah, dipole-dipole forces, lunar forces tu so wajib lah. Okay, in terms of hydrogen bond, you can see here. Okay, you can see uh, the partially positive hydrogen is bonded to oxygen atom. Salah satu daripada tiga atom ini. Maka, selain ada dipole-dipole forces and lunar forces, ethanol molecule uh has ability or able to form hydrogen bond which is stronger compared to uh dipole dipole forces and london forces. Ah uh, jadi kita tak akan gunakan dipole dipole forces and london forces untuk membincangkan ah uh, contoh boiling point kita nol tu nanti. Ah uh, maksudnya dia dipengaruhi oleh hydrogen bond. And next we have benzene. Okay benzene ni kalau saya lukis the molecular formula is C6 H6, ok, C6, H6, so kalau saya lukis, actually dia macam ni lah, eh, uh, for maybe this is uh, additional knowledge, knowledge baru bagi awak, C6, ok, H6, so there are 6 hydrogen atoms, ok, and, ok, only carbon and hydrogen, Uh, present in the molecule. Jadi tadi saya disebut uh, carbon and hydrogen it is slightly polar. Sedikit saja dia punya polarity and the difference in electronegativity is very small. Jadi kita boleh anggap ikatan carbon dengan hydrogen ini almost non polar. Ikatan carbon dengan carbon kat sini, ikatan carbon dengan carbon ini memanglah non polar kan. Uh, tapi carbon dengan hydrogen contoh kat sini ni slightly polar sedikit saja. So we can uh, assume it is almost non-polar. Jadi ini adalah benzin. Benzin eh namanya. Ha, yang ni tadi namanya etanol. Okay, benzin it is a, a non-polar molecule. Okay, it is a non-polar molecule. Jadi kalau dia non-polar molecule, uh, tak payah fikir panjang lah. Dia hanya ada apa? London forces. Okay, ah uh, so this is the way how we determine the type of intermolecular forces dan kita hanya fokus kepada yang more dominant sahaja. Okay kelas, uh, that's all for this part. I will continue in the next video. Ah uh, dalam uh, apa benda yang saya nak bincangkan dalam video tu, saya nak bincangkan how we are discuss the uh, intermolecular forces, the strength of intermolecular forces, and uh, boiling point. Okay, alright kelas, thank you.